Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Añárar Arkanor Ruáingga cóoror Ruáingga báiyain, Ruáingga maa boinain, onora beggún bála aramot asó buli acá gorómor. Bismilláhir Rohmánir Rohím. Mazorot mor báiyain, onora muntu time to time házir ói no fari bout dinor. Toi onora fúnor dekór, bout báiyain de buzái der. ICJ mazé 12 tarík óite kes soler, beci hótara gorí, Bormaye banoti gorí evidence ókkol banar, inore dase Gambiyare fúnar, inor juwab mazé sóiyi report loiyore dase añárar Gambiyar torfóttu cúndor goríyore fit gorí juwab ókkol der sóiyi. Onora fúnor dekór. Endilla aziya dui dinor digi gobá cakki beggín tuler, sobut fottor, evidence ókkol, document ókkol Gambiyaye aner, Bormaye dase banai banai leki leki aner. Te ebar ere mazé aziya zibá niki añárar Ruáinggar hóbor buzái de óiya. Toi zibá niki Ruáingga Ismail buli hoó, Fanbiyari Ismail hoilé onora beggúne sino. Toi ibá to Bangladecót óiye buli hoór, ki Ruáinggar naki Bangladecót hoit no fari. Ar toi ebar ibáye aziya ekkán clip lamaiye, yián loi koumor bazar gorom gorí di félaiye, maincór demak hár, maincé personal fusár lor, telifón mari fusár lor. Toi yiánolla buli onorar muntu házir óiyum de. Toi foila sátor mazé mor Ruáingga zati báiyain beggúnor házir de. Toi bout báiyain de hóbor buzái der. Hóbor buzái der. Zendilla hóboror mazé leikké, endilla koumore dase Ruáingga zubanot mani hoi di féler. Age mor báiyain hóbor ekkán buzáite, hóbor yiánore nize fori, nize buzí, nizottú yiánore hóbor yiánore mukammal báfe kiyólla leikké de, kiyólla tuille de, iín nizottú age beggín completely buzí fara foribó. Baade koumore buzáile koume buzí faribó de. Zodi zeilla kitabot leikké endilla zodi hodún mastor asé de añárar decór mazé, zeilla kitabor mazé leká leikké e mutafek foriyóre mastore hóde ebar buijjó né, no buzé hoilé fiçer, buijjó hoilé nizam mari táker. Te endilla hoilé buzí faribó né honodin? Ibare dase subject iba, ziba forar ibare detail or sáte cúndor gorí fuaindóre cán goríyore dase sáf gorí buzái fara foribó. Baade fuainde fonna iba faibo de. Yá yó koumore hóbor ekkán hoite, yiánor detail, sobut fottor beggín nize baze buzí faijjó de gile koumore buzái do. Noóite zeilla leikké eilla buzái diyó de gile koume yó aksoriyot English fori fare. Te mani yián buzí aite English or mazé kessú manire fisót tuloti zaiyóre buza fore. Ar kessú manire mazót tuli buza fore, ar kessú manire cúrut tuliyóre buza fore. Milai zulaiyóre dase Ruáingga zubanot ana fore ebare word inore. Yá hoite saidde, koumor bazar gorom gorí diyé de añárar Fanbiyari Ismail. Ibáye hoódde ki, aziya Gambiyar ukilor team, ukilor dhái Arsalan Suleiman, ukilor dhái zimmadar. Ibáye dase hóde ARSA Bormaye banaiyé de, Bormaye estemal goijjé de, direct endilla hoiyé de clip hodin lamai di félaiye, koum fol ói giyói. Koum hoite saádde ki, ere bout báiyain de hoiyé. Duniyar mazé sobsete, hotá cúndor gorí buzíyo, sobsete ek nombor ukilot zibá niki dhái asé, ek nombor ahol ola ar iye. Ek nombor demak ola duniyar mazé zibá ukilot dhái asé, íba óiye de Hollywood zibá niki Gambiya dóijje de ukilot team asé, un íba. Te ebar yián buzáibolla hoóidde onorare, endilla uggwá ukilor team, endilla uggwá ukilor dháiye ahéri ottór mazé bosór tiya gór lifi, góror duaror mazé asár hóde yián dase añára Ruáingga bekuf ókkol oddó zani. Yá yó dase 12 tarík óite Gambiyar dase ziín ahéri dorojat duniyar mazé ukil asé, un dóijje de kiyólla, keisore ziti faribólla. Edún thiañ diyóre Ruáingga, fura Ruáingga thiañ boiyóre zodi gonit dóti gile edún thiañ laibo, edún Ruáingga gonit dóna faijjum, edún thiañ di dóijje de ukil. Endilla hodún ukile aziya dase keisore dase zitiyóre aiyédde thaimor mazé, zeilla bosór tiya gór lifi duarat asár háde, yá yó aziya 27 taríkor mazé aiyóre ki Gambiya dorozar mazé asár háibolla, Gambiya yílla hoibó mane onoráttu lage niki? Iín Ruáingga zubanot hoóidde onora age buzí faribólla. Bosór tiya 2019 ótte cúru gorí e foijjonto Gambiyar ukilor team e hoódde ki Bormar zalem military ye genocide 2016-17 mazé goijjé de no. Jenosaidor motolob koum beggún furai felon no. Jenosaidor mazé hodin corto coraiyot asé, artikel asé, 1944 añctor mazé aksoriyot dec ókkol boiyóre kessú kaida kanun, añára Rohingya zubanot hoilé kaida kanun banaiyé leikké. Ín mutafek óile beggín jenosaid óde. Úde eén no de ki koum uggúa furai felon, completely mari felon, zorai di felon, guli maron, íbare jenosaid hoó de no úde. Zedin jenosaidor babote artikel leikké, ín beggín loi zodi fadde óite gile, ín beggín ín goijjé de óite gile ódode jenosaid. Endilla hoiyóre artikel banaiyé de ín loi Bormar hókumote 1944 añcto óite time to time, bosór ke bosór, se bosór ot ze mani 1944 añcto, 50, 52, endilla de asé 8, 82, endilla zeto, mani zeto time or mazé Rohingya koumore jenosaid goijjé, beggín time, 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 beggín loiyóre daiyóre sóbul loiyóre buzai diyé. Óde 2016 de 17 goijjé de no. En hoiyóre beggín saf gorí, saf gorí fottí din aiyér. Te zagar mazé, acarokor mazé aziya 27 tarikor mazé aiyére Gambiyar ukilor time, ukilor dá zimmadare aró ARSA ye goijjé de, ARSA re Bormar hókumote banaiyé de, Bormar hókumote estemal goijjé de, hotá yián hoibó man lage né? Tuáñrattú age sual gorí de. Añáttu no lage, tuáñrattú nile no lagibo. Tui yián de asé laiggé buli hoiyóre hone hoi diyé, Panmiyar Ismaile. Toi abar mor báiyain, aziya Gambiyar ukil sairgúa tokriban ítara de asé cúndor gorí sobutor sáte aziya 27 tarikor mazé Bormare ekkuare mugor mazé tala lagai diyé. Lori sori no fareban, galo meli no fareban. Ebar aiyó, ziyán niki ARSAr fiçor uore Ismaile tuli diyé, Gambiyar ukile hoiyé buli hoiyóre, yián de asé aziya foila sátor mazé zibá niki Gambiyar ukilor timor zimmadar Arsalan Sulaiman zibá niki asé, íbaye tíai mottor foila sátot hoódde ki hotá cúndor gorí buijjó. Hóde zibá niki Bormar militeri hókumot, zalem janta hókumot zibá niki asé, íbaye buzí sinti, zani fúni, ARSAre de asé estemal gorér jenosaidor keisor mazé. Bahana lagaiyóre ARSAre estemal gorédde jenosaidor keisor mazé Bormar zalem militeri. Hotá yián Gambiyar ukile dairekcon hoiyé. Ebar hoódde, aññí hoóde sobut dahái. En hoiyóre ziyán niki IIMM or riport, P 4715 nombor page, riportor nombor eriya. Yián de asé IIMM e mili zuliyóre, gobá cákki loiyóre banaiyé de ekkán riport. Yiánore Arsalan Sulaiman zibá niki asé, íbaye cúndor gorí tofsir gorí kuthor muúntu buzái diyé de foriyóre. Íbaye banai hoiyé de noó, íbaye nize dairektli hoiyé de noó. Yián kiyólla aziya 27 tarikor mazé aññí tulí dóijje de, mor Rohingya báiyain ekká cúndor gorí buijjó. Bormaye 12 tarik óite hiyaring dedde, 2019 óite hiyaring dedde, inor mazé thaime thaime ARSAre fit gore, jenosaidor keisor mazé. ARSAre bahana de, bahana laga zani fúni. ARSAr fiçor uore tulí der hár ekkán keis, hár ekkán mamala. Masalan, example, Copprang, Monupara, endilla asé tulatuli. Zaga inor zedin niki mamala óiye, mukabala óiye, in hode ARSAr loi óiye, folana zagat 30 gañthi maijje ARSAye, inor óiye, einla hoi hoi beci sobut okkol Bormar militariye de asé banoti gori sobut banaiye. Hár thaimor mazé ICJ ke kurór muúntu hearing fúna de eçé Bormaye de asé ARSA re estemal gorér. ARSA re bahana lagar genocide or case or mazé zani fúniyóre. Toi yiánoré de asé Arsalan Sulaimane aziya 27 tarikor mazé Bormar mugor mazé ekkuare thala mari dibolla, gal ar meli no faribolla buli ekkuare ki goijjé de? IIMM or report ore aní ICJ r muúntu de asé ekkuare fúnai diyé de. Yá buzí faron né? Yián Arsalan Sulaimane hoiyé de hotá noó. Yián IIMM or report ore aní ekkuare Bormar mugot thala mari diyé de. Ana foijjé de. Kessú zagar mazé ukilottú hámaka ana fore. Ukil hoó de íba ki de yián onorá buzó. Te etolla ítarar de asé, ar IIMM or de asé, banaiyé de report, zeéñtte niki ARSA tonzim 2016-17 baade de asé, zeto dóilla kaháni ókkol goijjíl, éttor mazé ítara kessú report banail dóntu, main report ziyán niki asé, ARSAr babote, ARSA Organization and Structure. ARSAr tonzimor de, ARSAr bononi. Inor babote de asé, IIMM e cúndor gorí Rohingya zatittú ók, Mog koumottú ók, zattú fare zendilla gorí fare, gobáca ki loiyóre de asé, ítara kessú report banail, yiánoré de asé aziya Arsalan Sulaimane aníyore tulí dóijje de. Kiyólla Bormaye estemal gorédde ICJ kuthor mazé. Hotá cúndor gorí buijjó. Bormaye ICJ kuthor mazé hár thaimor mazé hár zagat ARSA re estemal gorér, ARSA re bahana lagar, ARSA de asé fidhor uore tulí der. Yián de asé ar tulíyodde gal mari no fare fán, azi ekkuare thala mari diyé de. Te ebar boyan yiánor mazé IIMM e ki leikké de añí onoráre baiththá gorí hoói di. Ére leikké de ki, Bormar zalem military ARSA re hoó de saái táikke. Ítarar zimmadar ókkolore yó de asé Bormar hókumote sine. Motolob zane, sine. Endilla ítarar hóbor battiri yó de asé ARSAr Bormar hókumote raké, hoóiyo fare. Endilla hoó de, iín IIMM e leikké de report ore ekkuare tulí dóijje de, ar fit gorí no fare fán ARSA re. Hoó de endilla Bormar military ókkole ítarar hóbor ókkolottú de asé ARSAr hákikot ókkol beggín zane. Te aró de asé Bormar hókumote ARSA hoó de íbare fúrai felaibólla, mithái felaibólla nosá. Honó thaimor mazé nosá. Iín gobá ókkole report IIMM ore diyé, toi IIMM e de asé gobáca kinottú report loiyóre de asé duniyair muúntu tulí aijjíl de, e thaim ibá ailé de asé estemal gorí faribólla. Íba ódde UN or media, UN or commissioner, zibá IIMM asé, iín thaime thaime fit gora foribó de tolla ítara iín bana raikkíl de. Te ARSA re honó thaimor mazé ítara fúraibólla nosá, báñgibolla yó nosá, hótom goríbolla yó nosá. Iín hone hoó de, hone leikké de report, IIMM e. Iínore ebar aziya tulí dóijje de hone, Arsalan Sulaimane. Te endilla hoó de Bormar hókumotor zimmadar ókkole, military ókkole eriya ARSA re de asé lagatar mazé tái faribólla, solafira goríbolla de asé endilla dahá giyé. Solafira gorí fare fán, mane lagatar tái fare fán, endilla gorédde yián buzá giyé, dahá giyé hoilé hoó. Toi ARSA re honó thaimor mazé ekkuare fúrai felaibólla nosá. Kiyólla ítarar báhana lagai lagaiyóre de asé, añárar fara ókkol furi felai faijjé, añárar pablik ore mari felai faijjé, añárar pablik ore maijjé, en goijjé, en goijjé, iín eriya. Hotá buzí faijjó né? Te ebar ziín niki ebar ARSAr fidhor uore hár thaimor mazé Bormaye tulí diyé, report yiánor maáni loiyóre onorá buijjó de óile, ar de asé ARSAr fidhor uore yó lagai no faribó, genocide de, genocide hoó de íba Bormar zalem military hókumote hár ekkán torika loiyóre Rohingya koumor uore goijjé de yián ekkuare fit. Yián de asé hone gorí diyé de, Arsalan Sulaimane de asé ekkuare fit gorí Bormar mugor mazé thala lagai di felaiyé de. Ítara e hotá hoitó saá de ki, ARSA ye 30 cóngari maijjé, ARSA ye mukabela goijjé, ARSA ye ín goijjé, éilla goijjé de óite gile, yar age to mani eén hoi fare mani ri, yar age IIMM e report diyé de no éilla éilla. ARSA loi tuáñra éilla éilla de yían. Te eén hoire zodi tuli diyé de óite gile, te yían to aijja tuli di félaiye. Onora buzíbolla hoiddúa. Toi ebar ar gal muúntu mari faribó né? Aziya to macállah ekkuare document óite detail óite beggín diyé. Onora deikkó fúinno. Te aññí tohón onorare ín no hoóir. Endilla 2000 dase, otte 23ot fán lage na, naki 22ot professional mecál dile. Ín Bormaye bilkúl no mane, ínor uldha dase aró goijjé de. Genocide or professional mecál dile, ínore ekkáno no mane, ínor uldha zedún ham asé ín beggín goijjé, genocide hoó de íbare aró lagatar gorí giyé. Toi aró ziín arm group furaibolla, ARSA re furaibolla dase clearance operation nam dil. Yíanor mazé Borma faicca. Ítarare no fura, ítarare solafira goittó diyé, yíano hoi diyé. Baade dase Rohingya zati báiyain onora ferecani no óiba, tension no goríba. Alhamdulillah, summa alhamdulillah. Te añára dase zita de yían sáf gorí dahá zar. Toi Bormaye dase untu koumore mana gorér, tuáñra Gambiyar hélaf honó ekkán no goijjó, propaganda no goijjó, horotal no goijjó, rastat niyeliyóre dase, ki nam hoó de, ín no goijjó, un no goijjó, ziín mana gorér, ín dase Bormaye uottú mana gorér, bútore beggín gorábar. Íno dase ódode report ókkolore foóñser. Te endilla Bormar media óite, Bormar elomdar óite beggúne zani faijjé, Borma hári giyé de yían case or mazé. Te endilla Bormattúno kessú dase horotal gorédde eçe tíyaiyóre, ítara yó kessú ye lekér. Hoó de añára Borma sóiyi óiye de tíle, Borma ziti fariyum. Te Borma sóiyi né gari sóiyi duniyai beggúne zane. Endilla dase Uliyan Cobas yar age hoto boro uggúa kitab leké de, Amoka. Íte dase not waza di félaiye ekkuare. Borma genocide or mazé goijjé de yían sobut, genocide goijjé de yían zani faijjé de tolla buli. Te ín dase ziín Bormar babote bedar bedar gorér, ARSA r fidor uore tuli di di. Yíano dase aziya ekkuare Gambiyar ukile tala mari di félaiye. Buijjó né? Te tolla Borma sarer mikkáttú hári giyé goi de yían, alhamdulillah, be sáf gorí dahá zar. Toi ferecani no óiba, ere kessú maincé dase uldha sida ducmoni hísafe, ki nam hoó de, mouka loiyóre faida gora, gom no lage de partire dase mouka loi estemal gora, Bormaye zeilla gorér uwa, te endilla dase kessú Rohingyar mazé yó nai hóraf Bormar fokko manúic, íne dase endilla estemal gorér diriba. Te ín loi ferecani no óiba né, tension no goríba né, alhamdulillah, incállah, summa alhamdulillah, añára dase zitiyum de yían ebbe sáf gorí ainar dhoilla dahá zar. Borma koume zani félai faijjé. Dua goijjó, hotá beci ói gele, goloti óile maf gorí diyo. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Añí dase onorar muntu yían ekka sáf gorí dibolla goillám dua. E Fanbiyar Ismailor hotá yían. Te arekkán dase beci ferecanir hotá. En ferecanir halotot, en koume dase entezar gorédde ICJ court or mamala case soler. Borma hári zar goi. En halotor mazé, munafek, munafek, nafak, nafak hoó de. Zalem, zalem, jahel, jahel, zibá niki RSO r dol asé. Ibáye en thaimor mazé de kemot propaganda goríbo né, social mediar mazé propaganda goríbo né, Arkanot zaiyóre dase Rohingya koumor am gurubore Mog bagire buhol loiyóre, Mog bagire fis lagai diyóre dase Rohingyar am gurub maribo né, hoto dhoilla video banaibo né, hoto dhoilla natok banaibo né, hoto dhoilla film banaibo né. E RSO r dol, nafakor dol, ibá enken gorédde. Honó koumor murobbir hotá no fúner, honó koumor hotá no fúner. Añárar activist ókkole ki hoór? Añárar dase MP sáb ókkole ki hoór? Añárar alem sáb ókkole ki hoór? Ehónor thaimor mazé ki gorá foribó koumottú? Te ehón dase ín beggúnore bad di, RSO ye dase Bormar militerilla zebáfe dase sobut banai dibálla, Mog bagilla zebáfe sobut banai dibálla, e RSO r nafakor dole ze obosta cúru goijjé, ze kucíc cúru goijjé, Allar laánot do fura koume ítarar uore. Hasbi Allahu wa ni'mal wakil. En thaimor mazé kemot hoto dhoilla bura gorér, hoto dhoilla zulum gorér. Ó Allah, Keén óibo de húda? Te hári dua goijjó, mor báiyain. Te hás gorí zibá nafakor dol RSO asé, ibáttu ekká dure táikko. Toi korona vairasottú dure táile basi fare de. Ar honó elaj nái. Yá de asé RSO hoó de ibá Rohingyalla korona vairas, yián mone raikkó. Ar dua goijjó, goloti óile maf gorí diyo. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Thaim no táke, onora muntahá házir.